tei tongkha chini NGO hostel bodol rok. Aboni bagwi joto NGO naikolnai twiphang rokno bwkha kaham yapharo tei sabo. Mane, abo tamo tei khaijak. Amo, Tiprasa rokni bagwi amo bai khaima ta. Ha? Tiprasa rokni bagwi khaima ta amo Subhas ni. Hingke chini je traditional dress wngma bagwi, nini agini kwcham manwi rok bagwi khaima ta amo bagwi. Hingke tabuk bo school ni wngwi nai nwng? Ang kha Beren school, Beren ni. Beren school ni wngwi nai. Oro tini botok bo bwswk eba wng khna? Ha? Mane, bujak bo. Tini himbotogo bwswk eba borok nongkhorjak khna? Tini komse kom no 175 rok. 175. Nini bumung? Ani bumung Sushanta Debbarma. Bo phai tongo manjaknai. Aboni bagwi borok jotono o Tripura ni kha kaham yapharo. Tai khanai tongnai joto chini dokan pata tongnai. Tai chini joto chini, omo UNO borokni saklaimani bai singtwi tini no salno observe khainani bagwi borok rwkha. Tamni bagwi rwjak hwnkhe kwbangma jagao, kwbangma country rogo je bongni right manya, bongni culture kwma, nini Australia, nini Sri Lanka, omo hai kwbangma country rok tongo, borokni kwbangma bongni culture rok sekjak bui bai phaiwi, aboni bagwi UNO borok uansukha, omo hai khe chukla kaisa hani bwsa borok kwmai thangmanai. Aboni bagwi o kwmai na tei khe borokni kwbangma safeguard ni bagwi borok kwbangma ain rok khlai rwkha. O amo rok sawi no tini borokni hayungni o salno sawi borok declare khaikha je borok rok o hani bwsa, son of the soil hwnjakna nangnai, borokni o manthai right tongna nangnai. Aboni bagwi se tinini o sal, aboni bagwi chwng Tripura hao bo, chwng Tiprasa rok bo o hani bwsa hwnwi chwng sinijaknani bagwi chwng nini tamo hwnna hayungni bisingtwi khe chwng ghosona khaijak je chwng o jagani bwsa. Hwnkhe chwng o hani jonojati, mane puilani borok hwnwi hinjago. Oboni bisingtwi chwng sina nango je chwng o hani bwsa, chini kwbangma manthai tongo, chini right tongo, chini kwbangma mannani tongmani chwng mwthang maya wngwi tongo. Aboni bai kwbangma chini problem chini bwskango phai tongo. Gama rokno chwng sinani nangnai, chwng bahai khe chwng no katiman, chwng lekha pora khaimani bisingtwi kwbangma simani bisingtwi se chwng a hamya rokni yakni chwng kari tongwi mano, hai khe chwng chini thinang chwng hamya wngnai. Tei khe chwng chini je indigenous borok, chwng je tamo wngwi chwng bomo hai borok, chwng bo aswk tolani borok ya, tamoni bagwi hwnkhe chwng chini raja rok 184 jona raja chai thangkha chini dophani bisingo chamo. Tai kwbangma juddo bir tongo. Amo hai world ni kwbangma record Khristo Purbardo, romni 127 Khristabdo Alexander hinwi tongo khoroksa khub juddo kwrwng, mane sahosi borok. Bo India o phai juddo khlainani phaikha, kintu chwng o jagani o hani bwsarok juddo bo bai khlaimani bisingtwi Uruni raja tongo, a raja bai juddo khlai bo yakarwi ma thango, bo chenkha. Secha bo oro thangmani ulono bo thangwi 32 bosorni boyoso bo thwinani nangkha. Tei omo simiya chini Genghis Khan hinwi bo tongo kaisa, Chinese kaisa phan gwnang raja, bobo kwbangma juddo kwrwng, bobo chini jonojatini, mane chini o indigenous borok, amo hai borok. Hwnkhe chwng bo naidi chwng manya amo haiya chwng kwplai se, chwng kwbangma chini sakno chwng phunukna nango. Tei kaisa hwnkhe chini je simani abono chwng samungo thepana nango. Amo hai thepai mankha khe chwngbo salsa kwrwng wngnai tei kwplai wngnai, chwng joto jagano chwng sahos wngwi phainai, chwng manya rwngya amo tei hinwi chini uansukma o ta tubudi chwng kwplai kwrwng borok se, chwng sijak borok se. Mandai Amchai NGO Naikol Bodol bai World Indigenous Day iro palaijagwi tongo, kaisa rally bo wngkha. Iro phai manjak phaimani bagwi ang belai belai kheno Iro tini chini Mandai thanani OC, chini NGO organization ni president, secretary, tai iro jara chini NGO hostel o tongnai chwrai rok, student rok, jotono no kha kaham yapharo. Norok jotono saimano tini World Indigenous Day. Sudu chini Tripura o ya, India o ya, all over world no o Indigenous Day palaijagwi tongo. Hingkai bishesh khai chini borokni, indigenous borokni kaham khlainani bagwi ba norok jotono saimano chini Bharoto 7% ST community borok tongo. Hingkai chini Indian Constitution o bo ST community indigenous borok rokni bagwi bibinno provision rok bo tongo. Norok saimano je chini Constitution ni Sixth Schedule o chini Tripura o bo ADC kaisa tongo, abo specific chini ST community ni borok rokni kaham ni bagwi no Indian Constitution o provision tongo. Hingkai chini Bharat ni, Bharat ha kotor ni tabuk je present je president Droupadi Murmu, bo niji bo khoroksa ta indigenous no. Hingke abo chini bagwi belai kheno kaham ni kok, je proud feel wngnani kok. Bishesh khe ang tabukni generation ni chwrai rokno norok chini 1947 ni pore onek jonno president wngkha. Khe tabuk Madam Droupadi Murmu chini president bo tabuk, abo chini bagwi belai kheno proud feel wngnani wngo chwng jotono, ma wngnai jotono. Gai tei kaisa kok, ang khoroksa Sub Divisional Tribal Welfare Officer, Jirania Sub Division ni. Chini Jirania Sub Division o prai 56 NGO hostel tongo, government charta hostel tongo. Hingke prai 4000 ni upor chwrai rok o hostel rogo tongo. Borokni future kaham wngthok, kaham khe porasona khlaithok, abono chwng naio, chini department tribal welfare bo naio. NGO hostel rok bo borok hostel chalogo, borok bo kaham khe teibo naithok, sudu porasona ya. Tini ni dino borok omtwi hai kaisa initiative namani bagwi chini student chwrai rok borok tini ni din tamo, aboni importance tamo, imtwi hai program ni madhyome no borok sai manai. Tini borok traditional dress chumui phaikha, chini traditional jinis tamo, chini borok rokni, indigenous borok rokni abo borok sinani nango, aro NGO hostel rokni bo important bhumika tongo. Hingkai jehetu Mandai area mo program choli tongo ba, ang khoroksa Sub Divisional Tribal Welfare Officer bo, chini ADC area no ba je jaga chini borok tongo, o area no kaham khai nainani bagwi chwng chaitogwi tongo. Chwng khabung khaja khai chwng palai malai kha, norok kwbangma norokno kaham khai ri maliya, tei norokno kaham khai chwng reception rok khai maliya. Phainai bisi rogo chwng advance teibo chwng naharwi chwng kaham khai kha baksa khai kha thansa khlaiwi chwng phainai bisi rogo teibo kaham khai khlailainai chini o hani bwsarokni salno. Aboni bagwi norokno koyo, noni thani o nakarbo ma sano, tamni hwnkhe tini hai sal aswk mung rok norokno jaga ri maliyani bagwi kwbangma problem rok wngwi tong hwnkhe norok chwngno nakardi, phainai bisi rogo chwng abo hai wngla, aboni bagwi norok abo hai khe kosto rok mankha, aboni bagwi norokno ni thani nakar sano. Khali rok wngkha chwng teibo kaham khai khlainani bagwi nong thani ang kok kwcharnai, jotono sahajyo sohojogita khaibaidi khali rogo teibo kaham khai khainani bagwi. Aboni bagwi joto phai manjaknairokno haino hai chini o Mandai Amchoi NGO Naikol bodolni wngwi tai ani bektigotoni wngwi norok jotono hambai rwo, Kaitor norokno teibo hamari thun, teibo chuba thun, tei chini indigenous bororokni teibo hamari phaithun.